Ah, Aimé Césaire, c'est un grand homme. L'histoire de l'esclavage et de la négritude. Jamais entendu parler. Je sais que c'est un Martinique. C'est le messager du pays. C'est le maire de Fort-de-France. Fondateur de la Martinique. C'est le grand-papa de la Martinique. Ça me dit absolument rien, ça me parle pas. Très grand poète. Grand écrivain. Grand humaniste. Je ne le connais pas. Toutes les flèches, c'est-à-dire réactionnaires, sont venues se briser sur sa cuirasse protectrice. C'est un père pour nous. Il reste un grand sage de la Martinique. C'est un grand homme. D'une qualité mondiale, quoi. On le connaît parce qu'il est célèbre. Je l'ai rencontré la dernière fois, mais à la télé. J'ai entendu parler d'Aimé Césaire, pas ici en France, en Afrique. Hein. Je sais pas du tout. Je connais pas. Pas du tout. Mais c'est celui qui nous a fait connaître dans le monde entier. Alors, un grand poète martiniquais. C'est lui qui a inventé le mot négritude. Ils font partie de notre identité, ces gens-là. Qui est désormais dans le dictionnaire français. Il fait partie de l'Afrique. Qui est-il? Celui qui nous a fait prendre conscience. Il a voulu mettre un pont entre les Antilles, ceux qui ont été déplacés, les Antilles et l'Afrique. Aimé Césaire, j'y pense souvent. On l'a parfois ébréché, mais on n'arrivera jamais à la battre. Je connais pas du tout ce personnage. C'est un être humain comme nous. Sauf qu'il a une puissance. J'ai lu quelques trucs d'Aimé Césaire. Je me souviens de son livre qu'il a écrit, que je lis en première, qui s'appelle Retour... Le cahier... Et d'un retour au pays natal. Les cahiers d'un retour au pays natal. Pour ma part, qui m'a donné une forme de fierté lorsque je vivais à Paris. Donc il m'a fait prendre conscience que le nègre est beau. Aimé Césaire. Aimé Césaire. Aimé Césaire, c'est un écrivain martiniquais. Quand il écrivit Cahier d'un retour au pays natal, Aimé Césaire n'avait pas 26 ans. Il était chez un ami, en Croatie. Il découvrait les îles de la Méditerranée. Une d'entre elles, particulièrement, Martinitska, le ramena à sa Martinique natale, à son enfance, et bien plus loin. C'est un cri, un poème, une symphonie. Les mots et leur musique s'entrechoquent et créent des images et nous emportent dans un voyage extraordinaire. Venez avec nous. C'est un poème qui parle à nos tripes, à nos âmes, à notre esprit.
Au bout du petit matin. Au bout du petit matin. Va-t'en! Gueule de flic, gueule de vache. Va-t'en! Va-t'en! Je déteste les larbins de l'ordre et les hannetons de l'espérance. Va-t'en! Mauvais gris-gris. Punaise de moignon! Puis, je me tournais vers des paradis pour lui et les siens perdus. Et là, bercé par les effluves d'une pensée jamais lasse, je nourrissais le vent. Je délaçais les monstres. Et j'entendais monter, de l'autre côté du désastre, un fleuve de tourterelles et de trèfles de la savane que je porte toujours dans mes profondeurs. À hauteur inverse du 20e étage des maisons les plus insolentes. Et, par précaution, contre la force putréfiante des ambiances crépusculaires arpentées, nuit et jour, d'un sacré soleil vénérien. Au bout du petit matin, bourgeonnant, dense, frêle, les Antilles qui ont faim. Les Antilles grêlées de petites féroles. Les Antilles dynamitées d'alcool, échouées dans la boue de cette baie, dans la poussière de cette ville, sinistrement échouée. Au bout du petit matin, l'extrême, trompeuse, désolée escarre sur la blessure des eaux. Les martyrs qui ne témoignent pas. Les fleurs du sang qui se fanent et s'éparpillent dans le vent inutile comme des cris de perroquets babillards. Une vieille vie menteusement souriante. Ses lèvres ouvertes d'angoisse désaffectée. Au bout du petit matin, sur cette plus fragile épaisseur de terre que dépasse de façon humiliante son grandiose avenir, la plage des songes. La plage des songes et l'insensé réveil. Et l'insensé réveil. Au bout du petit matin, cette ville, plate, étalée, trébuchée de son bon sens, inerte, essoufflée sous son fardeau géométrique de croix éternellement recommençante. Indocile à son sort, muette, contrariée de toute façon, incapable de croître selon le suc de cette terre, en rupture de faune et de flore. Au bout du petit matin, cette ville, plate, étalée. Et dans cette ville inerte, cette foule criarde, si étonnamment passée à côté de son cri, comme cette ville à côté de son mouvement, de son sens, à côté de son vrai cri, le seul qu'on eût voulu l'entendre crier parce qu'on le sent sien, lui seul,
parce qu'on le sent habiter en elle, dans quelque refuge profond d'ombre et d'orgueil. Dans cette ville inerte, cette foule à côté de son cri de faim, de misère, de révolte, de haine, cette foule si étrangement bavarde et muette. Monsieur. Dans cette ville inerte, cette foule désolée sous le soleil, ne participant à rien de ce qui s'exprime, s'affirme, se libère au grand jour de cette terre sienne, ni à l'impératrice Joséphine des Français, rêvant très haut au-dessus de la négraille, ni au libérateur, figé dans sa libération de pierre blanchie, ni au conquistador, ni à ce mépris, ni à cette liberté, ni à cette audace. Ni au conquistador, ni à ce mépris, ni à cette liberté, ni à cette audace. Ni au conquistador, ni à ce mépris, ni à cette liberté, ni à cette audace. Au bout du petit matin, cette ville inerte et ses au-delà de lèpre, de consomption, de famine, de peur tapis dans les ravins, de peur juchée dans les arbres, de peur creusée dans le sol, de peurs en dérive dans le ciel, de peurs amoncelées. Et ces fumerolles d'angoisse. Au bout du petit matin, le morne oublié, oublieux de sauter. Au bout du petit matin, le morne accroupi, lentement vomissant ses fatigues d'homme. Au bout du petit matin, le morne famélique. Et nul ne sait mieux que ce morne bâtard pourquoi le suicidé s'est étouffé, avec complicité de son hypoglosse en retournant sa langue pour l'avaler. Pourquoi une femme semble faire la planche à la rivière Capot. Son corps, lumineusement obscur, s'organise docilement au commandement du nombril. Mais elle n'est qu'un paquet d'eau sonore. Et ni l'instituteur dans sa classe, ni le prêtre au catéchisme ne pourront tirer un mot de ce négrillon somnolent, malgré leur manière si énergique à tous deux de tambouriner son crâne tondu. Car c'est dans les marais de la faim que s'est enlisée sa voix d'inanition. Un mot. Un seul mot, et je vous en tiens quitte, de la reine Blanche de Castille. Un mot, un seul mot. Voyez-vous ce petit sauvage qui ne sait pas un seul des 10 commandements de Dieu? Car sa voix s'oublie dans les marais de la faim, et il n'y a rien à tirer vraiment de ce petit vaurien qu'une faim qui ne sait plus grimper aux agrès de sa voix. Une faim lourde et veule, une faim ensevelie au plus profond de la faim de ce morne famélique. Au bout du petit matin, l'échouage hétéroclite, les puanteurs exacerbées de la corruption, les sodomies monstrueuses de l'hostie et du victimaire, les colties infranchissables du préjugé et de la sottise, les prostitutions, les hypocrisies, les lubricités, les mensonges, les faux, les concussions, les avidités, les hystéries, les arlequinades de la misère. Ici,
la parade des risibles et scrofuleux bubons, les boutures de microbes très étranges, les poisons sans alexitaire connus, les saignées de plaies bien antiques, et les fermentations imprévisibles d'espèces putrescibles. Au bout du petit matin, la grande nuit immobile, les étoiles, plus mortes qu'un balafon crevé, le bulbe terratique de la nuit germé de nos bassesses et de nos renoncements. Et cette joie ancienne, m'apportant la connaissance de ma présente misère. Une route bossuée, qui pique une tête dans un creux où elle éparpille quelques cases. Une route infatigable, qui charge à fond de train un morne, en haut duquel elle s'enlise brutalement dans une mare de maisons pataudes. Une route follement montante, témérairement descendante. Et la carcasse de bois, comiquement juchée sur de minuscules pattes de ciment que j'appelle notre maison. Sa coiffure de tôle, ondulant au soleil comme une peau qui sèche. La salle à manger, le plancher grossier où luisent des têtes de clous. Les solives de sapin et d'ombre qui courent au plafond. Les chaises de paille fantomales. La lumière grise de la lampe et celle vernissée et rapide des cancrelats qui bourdonnent à faire mal. Et le temps passait vite, très vite. Passé, août, où les manguiers pavoisent de toute leur lunule. Septembre, l'accoucheur de cyclones. Octobre, le flambeur de cannes. Novembre, qui ronronne aux distilleries. C'était Noël qui commençait. Il s'était annoncé d'abord Noël par un picotement de désir, une soif de tendresse neuve, un bourgeonnement de rêves imprécis. Noël n'était pas comme toutes les fêtes. Il n'aimait pas courir les rues, à danser sur les places publiques, à s'installer sur les chevaux de bois, à profiter de la cohue pour pincer les femmes, à lancer des feux d'artifice au front des tamariniers. Il avait l'agoraphobie, Noël. Ce qu'il lui fallait, c'était toute une journée d'affairement, d'après, de cuisinage, de nettoyage, d'inquiétude, de peur que ça ne suffise pas, de peur que ça ne manque, de peur qu'on ne s'embête. Alors, non. Attends, écoutez, m'a dit, mais moi, chien. Puis le soir, une petite église, pas intimidante, qui se laissa emplir bienveillamment par les rires, les chuchotis
les confidences, les déclarations amoureuses, les médisances et la cacophonie gutturale d'un chantre bien d'attaque et aussi de gais copains et de franches luronnes et des cases aux entrailles riches en succulences et pas regardantes. Et l'on s'y part qu'une vingtaine et la rue est déserte et le bourg n'est plus qu'un bouquet de champs et l'on est bien à l'intérieur et l'on en mange du bon et l'on en boit du réjouissant et il y a du boudin, celui étroit de 2 doigts qui s'enroule en volubile, celui large et trapu, le bénin, à goût de serpolet, le violent, à incandescence pimentée, et du café brûlant, et de l'anis sucré, et du punch au lait, et le soleil liquide des rhums, et toutes sortes de bonnes choses qui vous imposent autoritairement les muqueuses, ou vous les distillent en ravissement, ou vous les tisent de fragrance, et l'on rit. Et on boit, et on chante, et les refrains fusent à perte de vue comme des cocotiers. Alléluia! Kyrie eleison! Kyrie eleison! Eleison! Les cocos et l'écho de nos montagnes redit ce chant mélodieux. Et ce ne sont pas seulement les bouches qui chantent, mais les mains, mais les pieds, mais les fesses, mais les sexes, et la créature tout entière qui se liquéfie en son, voix et rythme. Arrivé au sommet de son ascension, la joie crève comme un nuage. Les chants ne s'arrêtent pas, mais ils roulent maintenant, inquiets et lourds par les vallées de la peur, les tunnels de l'angoisse et les feux de l'enfer. Et chacun se met à tirer par la queue le diable le plus proche, jusqu'à ce que la peur s'abolisse insensiblement dans les fines sablures du rêve. Et l'on vit véritablement comme dans un rêve. Et l'on boit, et l'on crie, et l'on chante comme dans un rêve. Et l'on somnole aussi comme dans un rêve, avec des paupières en pétales de rose. Et le jour vient, velouté comme une sapotille, et l'odeur de purin des cacaoyers, et les dindons qui égrènent leurs pustules rouges au soleil. Et l'obsession des cloches, et la pluie, les cloches, la pluie qui teinte, teinte, teinte. Au bout du petit matin, la vie prostrée. On ne sait où dépêcher ses rêves avortés. Le fleuve de vie, désespérément torpide dans son lit, sans turgescence ni dépression, incertain de fluer, lamentablement vide. La lourde impartialité de l'ennui, répartissant l'ombre sur toutes choses égales. L'air stagnant, sans une trouée d'oiseaux clairs. Au bout du petit matin, une autre petite maison qui sent très mauvais, dans une rue très étroite. Une maison minuscule, qui abrite en ses entrailles de bois pourri des dizaines de rats et la turbulence de mes 6 frères et sœurs. Maison cruelle, dont l'intransigeance affole nos fins de mois et mon père. Fantasque, grignoté d'une seule misère, je n'ai jamais su laquelle. Qu'une imprévisible sorcellerie assoupie en mélancolique tendresse ou exalte en haute flamme de colère. Et ma mère, dont les jambes, pour notre faim inlassable, pédale, pédale, de jour,
de nuit. Je suis même réveillé la nuit par ces jambes inlassables qui pédalent la nuit. Et la morsure âpre dans la chair molle de la nuit d'une singère que ma mère pédale, pédale pour notre faim, et de jour, et de nuit. Comme il y a des hommes hyènes et des hommes panthères, je serai un homme juif. Un homme cafre. Un homme hindou de Calcutta. Un homme de Harlem qui ne vote pas. L'homme famine. L'homme insulte. L'homme torture. On pouvait, à n'importe quel moment, le saisir, le rouer de coups, le tuer parfaitement. Le tuer, sans avoir de compte à rendre à personne, sans avoir d'excuses à présenter à personne. Un homme juif, un homme pogrom, un chiot, un mendigo. Mais est-ce qu'on tue le remords, beau comme la face de stupeur d'une dame anglaise qui trouverait dans sa soupière un crâne de Hottentot? Je retrouverai le secret des grandes communications et des grandes combustions. Je dirai orage, je dirai fleuve, je dirai tornade, je dirai feuille, je dirai arbre. Je serai mouillé de toutes les pluies, je serai humecté de toutes les rosées. Je roulerai comme du sang frénétique sur le courant lent de l'œil des mots, en chevaux fous, en enfants frais, en caillots, en couvre-feu, en vestiges de temple, en pierres précieuses assez loin pour décourager les mineurs. Qui ne me comprendrait pas davantage le rugissement du tigre? Partir. Mon cœur bruissait de générosité emphatique. Partir. J'arriverai lisse et jeune dans ce pays mien, et je dirai à ce pays dont le limon entre dans la composition de ma chair: j'ai longtemps erré, et je reviens vers la hideur désertée de vos plaies. Je viendrai à ce pays mien et je lui dirai: embrassez-moi sans crainte. Et si je ne sais que parler, c'est pour vous que je parlerai. Et je lui dirai encore: ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche. Ma voix, la liberté de celles qui s'affaissent au cachot du désespoir. Et venant, je me dirai à moi-même, et surtout mon corps aussi bien que mon âme: gardez-vous de vous croiser les bras dans l'attitude stérile du spectateur, car la vie n'est pas un spectacle, car une mer de douleur n'est pas un prosénium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Et surtout, mon corps, aussi bien que mon âme. Gardez-vous de vous croiser les bras dans l'attitude stérile du spectateur, car la vie n'est pas un spectacle, car une mer de douleur n'est pas un prosénium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Et voici que je suis venu. De nouveau, cette vie clopinante devant moi. Non, pas cette vie. Cette mort. Cette mort sans sens ni piété. Cette mort où la grandeur piteusement échoue. Cette mort qui clopine de petitesse en petitesse. Encore une objection, une seule.
Mais de grâce, une seule. Je n'ai pas le droit de... Je n'ai pas le droit de calculer la vie à mon empan fuligineux, de me réduire à ce petit rien ellipsoïdal qui tremble à 4 doigts au-dessus de la ligne. Et moi, homme d'ainsi bouleverser la création, que je me comprenne entre latitude et longitude. Un empan, c'est ça. Faut voir comment. C'est la distance entre ça et ça. Monsieur. Moi, j'ai trouvé un truc qui fait beaucoup d'enfants. Au bout du petit matin, la mâle soif et l'entêté désir. Me voici divisé des oasis fraîches de la fraternité. Ce rien pudique frise des chardes dures. Cet horizon trop sûr tressaille comme un geôlier. Ton dernier triomphe. Corbeau tenace de la trahison. Ce qui est à moi, c'est quelques milliers de mortiférés qui tournent en rond dans la calebasse du Nil. Et ce qui est à moi aussi, l'archipel, arqué comme le désir, inquiet de se nier. On dirait une anxiété maternelle pour protéger la ténuité plus délicate qui sépare l'une de l'autre Amérique. Et ses flancs, qui sécrètent pour l'Europe la bonne liqueur d'un Gulf Stream. Et l'un des deux versants d'incandescence entre quoi l'équateur funambule vers l'Afrique. Et mon île. Non, clôture. Sa claire audace debout, à l'arrière de cette Polynésie. Devant elle, la Guadeloupe. Fendue en deux sa raie dorsale, et de même misère que nous. Haïti. Où la négritude se mit debout pour la première fois et dit qu'elle croyait en son humanité. Et la comique petite queue de la Floride, où d'un nègre s'achève la strangulation. Et l'Afrique, gigantesquement chenillant jusqu'aux pieds hispaniques de l'Europe. Sa nudité, où la mort fauche à larges andins. Je me dis Bordeaux, et Nantes, et Liverpool, et New York, et San Francisco. Pas un bout de ce monde qui ne porte mon empreinte digitale, et mon calcanéum sur le dos des gratte-ciel, et ma crasse dans le scintillement des gemmes. Qui peut se vanter d'avoir mieux que moi Virginie, Tennessee, Géorgie, Alabama? Putréfaction monstrueuse de révoltes inopérantes, marais de sang putride, trompette absurdement bouchée. Terre rouge, terre sanguine, terre consanguine. Ce qui est à moi aussi. Une petite cellule dans le Jura, une petite cellule. La neige, la double de barreaux blancs. La neige est un geôlier blanc qui monte la garde devant une prison. Ce qui est à moi, c'est un homme seul, emprisonné de blanc. C'est un homme seul qui défie les cris blancs de la mort blanche.
Toussaint Louverture. C'est un homme seul qui fascine l'épervier blanc de la mort blanche. C'est un homme seul sur la mer inféconde de sable blanc. C'est un moricaud vieux, dressé contre les eaux du ciel. La mort décrit un cercle brillant au-dessus de cet homme. La mort étoile doucement au-dessus de sa tête. La mort souffle, folle, dans la canémure de ses bras. La mort galope dans la prison comme un cheval blanc. La mort luit dans l'ombre comme des yeux de chat. La mort hoquette comme l'eau sous l'écaille. La mort est un oiseau blessé. La mort décroît. La mort vacille. La mort est un pâtiura ombrageux. La mort expire dans une blanche mare de silence. Gonflement de nuit aux quatre coins de ce petit matin. Soubresaut de mort figée. Destin tenace crie, debout de terre muette, la splendeur de ce sang n'éclatera-t-elle point? Au bout du petit matin, ce pays sans stèle, ces chemins sans mémoire, ces vents sans tablette, qu'importe. Nous dirions, chanterions, hurlerions. Voix pleine, voix large, tu serais notre bien, notre pointe en avant. Des mots! Oui! Des mots! Raison, je te sacre vent du soir. Bouge de l'ordre ton nom, pour moi il m'est corolle de fouet beauté. Je t'appelle pétition de la pierre, mais la rauque contrebande de mon rire. Mais mon trésor de salpêtre. Parce que nous vous haïssons, vous et votre raison. Nous nous réclamons de la démence précoce, de la folie flambante, du cannibalisme tenace. Trésor, comptons, la folie qui se souvient, la folie qui hurle, la folie qui voit, la folie qui se déchaîne. Et vous savez le reste, que 2 et 2 font 5. Que la forêt miaule. Que l'arbre tire les marrons du feu, que le ciel se lisse là, barbe, etc., etc. Qui et quels nous sommes? Admirable question. À force de regarder les arbres, je suis devenu un arbre et mes longs pieds d'arbre ont creusé dans le sol de larges sacs à venin, de hautes villes d'ossements. À force de penser au Congo, je suis devenu un Congo bruissant de forêts et de fleuves où le fouet claque comme un grand étendard, l'étendard du prophète, où l'eau fait likwala, likwala, où l'éclair de la colère lance sa hache verdâtre et force les sangliers de la putréfaction dans la belle oreille violente des narines. Soignez! Anges qui montez aux portes de l'écume, la garde des prohibitions, je déclare mes crimes et qu'il n'y a rien à dire pour ma défense. Danse, idole, relapse. Moi aussi, j'ai assassiné Dieu de ma paresse, de mes paroles, de mes gestes, de mes chansons obscènes. J'ai porté des plumes de perroquet, des dépouilles de chats musqués. J'ai lassé la patience des missionnaires, insulté les bienfaiteurs de l'humanité, défié Tyr, défié Sidon,
Adorez le Zambèze. Adorez le Zambèze. L'étendue de ma perversité me confond. Vomero. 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 À charmer les serpents, à conjurer les morts, Vomero. À contraindre la pluie, à contrarier les raz-de-marée, Vomero. À empêcher que ne tourne l'ombre, Vomero. Que mes cieux, à moi, s'ouvrent. Moi, sur une route, enfant, mâchant une racine de canne à sucre. Traîné, homme, sur une route sanglante, une corde au cou. Debout, au milieu d'un cirque immense, sur mon front noir, une couronne de datura. Vomera s'envoler plus haut que le frisson, plus haut que les sorcières, vers d'autres étoiles, à l'heure où nul n'y pense, les îles liées pour 1000 ans. Mais qui tourne ma voix? Qui écorche ma voix, me fourrant dans la gorge 1000 crocs de bambou, 1000 pieux d'oursin? C'est toi. Sale bout de monde, sale bout de petit matin. C'est toi, sale haine. C'est toi. Poids de l'insulte et 100 ans de coups de fouet, c'est toi. 100 ans de ma patience, 100 ans de mes soins justes à ne pas mourir. Oh. Ah. Qui puis-je? Il faut bien commencer. Commencer quoi? La seule chose au monde qui vaille la peine de commencer. La fin du monde, parle. Tourte. Oh. Tourte de l'effroyable automne où pousse l'acier neuf et le béton vivace. Tourte. Oh, tourte, où l'air se rouille en grandes plaques d'allégresse mauvaise, où l'eau sagneuse balafre les grandes joues solaires. Je vous hais. On voit encore des madrasses aux reins des femmes, des anneaux à leurs oreilles, des sourires à leur bouche, des enfants à leurs mamelles, et j'en passe. Assez de ce scandale! En vain. Dans la tiédeur de votre gorge, mûrissez-vous 20 fois la même pauvre consolation que nous sommes des marmonneurs de mots. Des mots? Quand nous manions des quartiers de monde, quand nous épousons des continents en délire, quand nous forçons de fumantes portes des mots? Ah oui. Des mots. Mais des mots de sang frais. Des mots qui sont des rats de marée, et des érésipèles, et des paludismes, et des laves, et des feux de brousse, et des flambées de chair, et des flambées de ville. Sachez-le bien, je ne joue jamais, si ce n'est à l'an 1000. Je ne joue jamais, si ce n'est à la grande peur. Accommodez-vous de moi. Je ne m'accommode pas de vous, c'est moi. Oh, rien que moi qui m'assure au chalumeau les premières gouttes de lait virginal. Et maintenant, un dernier zut. Au soleil. Il ne suffit pas à saouler ma tête trop forte, à la nuit farineuse avec les pendaisons d'or des lucioles incertaines, à la chevelure qui tremble tout haut de la falaise, le vent y saute en inconstante cavalerie salée. Je lis bien à mon pouls que l'exotisme n'est pas provende pour moi. Que de sang dans ma mémoire. Dans ma mémoire sont des lagunes. Elles sont couvertes de têtes de mort. Elles ne sont pas couvertes de nénuphars. Dans ma mémoire sont des lagunes. Sur leurs rives ne sont pas étendues des pagnes de femmes. Ma mémoire est entourée de sang. Ma mémoire a sa ceinture de cadavres.
Les nègres sont tous les mêmes, je vous le dis. Les vices, tous les vices, c'est moi qui vous le dis. L'odeur du nègre, ça fait pousser la canne. Rappelez-vous le vieux dicton, battre un nègre, c'est le nourrir. Autour des rocking chairs, méditant la volupté des rigoises, je tourne, inapaisé pouliche. Ou bien, tout simplement, comme on nous aime, obscène, gaiement. Très doudou de jazz sur leur excès d'ennui. Je sais le tracking, le lindy hop, les claquettes. Pour les bonnes bouches, la sourdine de nos plaintes enrobée de wah-wah. Attendez, tout est dans l'ordre, mon bon ange broute du néon, j'avale des baguettes, ma dignité se vautre dans des dégobillements. Parbleu, les blancs sont de grands guerriers. Hosanna pour le maître et pour le châtre nègre. Victoire, victoire, vous dis-je, les vaincus sont contents. Joyeuse puanteur et chant debout. Par une inattendue et bienfaisante révolution intérieure, j'honore maintenant mes laideurs repoussantes. Je refuse de me donner mes boursouflures comme d'authentiques gloires. Et je ris maintenant de mes imaginations puériles. Non, nous n'avons jamais été Amazone du roi du Dahomey, ni prince de Ghana avec 800 chameaux, ni docteurs à Tombouctou, Askia le Grand étant roi, ni architectes de Djenné, ni Madis, ni guerriers. Nous ne sentons pas sous l'aisselle la démangeaison de ceux qui tinrent jadis la lance et... Puisque j'ai juré de ne rien soler de notre histoire, moi qui n'admire rien tant que le mouton broutant son ombre d'après-midi, je veux avouer que nous fûmes de tout temps d'assez piètres laveurs de vaisselle, des cireurs de chaussures sans envergure, mettons les choses au mieux d'assez consciencieux sorciers. Le seul indiscutable record que nous ayons battu est celui d'endurance à la chicotte. Et ce pays cria pendant des siècles que nous sommes des bêtes brutes. Que les pulsations de l'humanité s'arrêtent aux portes de la nègrerie. Que nous sommes un fumier ambulant, hideusement prometteur de cannes tendres et de coton soyeux. Et l'on nous marquait au fer rouge. Et nous dormions dans nos excréments. Et l'on nous vendait sur les places. Et l'aune de drap anglais et la viande salée d'Irlande coûtaient moins cher que nous. Et ce pays était calme, tranquille, disant que l'Esprit de Dieu était dans ses actes. Nous, vomissures de négriers, nous, véneries de calebars, quoi, se boucher les oreilles? Nous, saoulés, à crever, de roulis, de risées, de brume humée, pardon, tourbillon partenaire. J'entends de la cale monter les malédictions enchaînées, les hoquetements des mourants, le bruit d'un qu'on jette à la mer, les abois d'une femme en gésine, des raclements d'ongles cherchant des gorges, des ricanements de fouet, des farfouillis de vermine parmi des lassitudes. Rien ne put nous insurger jamais vers quelque noble aventure désespérée. Ainsi soit-il. Ainsi soit-il. Je ne suis d'aucune nationalité prévue par les chancelleries. Je défie le craniomètre, homo sum, etc. Et qu'ils servent et trahissent et meurent. Ainsi soit-il. Ainsi soit-il. C'était écrit dans la forme de leur bassin. Et moi? Et moi? Moi, qui chantais le point dur. Il faut savoir jusqu'où je poussais la lâcheté.
Bonsoir, madame. Je voudrais 5 pommes, s'il vous plaît. Un soir, dans un tramway, en face de moi, un nègre. C'était un nègre, grand comme un pongo, qui essayait de se faire tout petit sur un banc de tramway. Il essayait d'abandonner sur ce banc crasseux de tramway ses jambes gigantesques et ses mains tremblantes de boxeur affamé. Et tout l'avait laissé, le laissait. Son nez, qui semblait une péninsule en terrade. Et sa négritude même qui se décolorait sur l'action d'inlassable mégie. Et le mégicier était la misère. Un gros oriard subit dans les coups de griffe sur ce visage. C'était cicatrisé en îlot scabieux. Ou plutôt, c'était un ouvrier infatigable. La misère, travaillant à quelques cartouches hideux. On voyait bien comment le pouce, industrieux et malveillant, avait modelé le front en bosse, percé le nez de 2 tunnels parallèles et inquiétants, allongé la démesure de la lippe, et, par un chef-d'œuvre caricatural, raboté, poli, verni la plus minuscule, mignonne petite oreille de la création. C'est un nègre dégingandé, sans rythme ni mesure. Un nègre dont les yeux roulaient une lassitude sanguinolente. Un nègre sans pudeur. Et ses orteils ricanaient de façon assez puante au fond de la tanière entrebâillée de ses souliers. La misère, on ne pouvait pas dire, s'était donné un mal fou pour l'achever. Elle avait creusé l'orbite, l'avait fardée d'un phare de poussière et de châssis mêlés. Elle avait tendu l'espace vide entre l'accrochement solide des mâchoires et les pommettes d'une vieille joue décatie. Elle avait planté dessus les petits pieux luisants d'une barbe de plusieurs jours. Elle avait affolé le cœur, voûté le dos. Et l'ensemble faisait parfaitement un nègre hideux. Un nègre grognon. Un nègre mélancolique. Ses mains réunies en prière sur un bâton noueux. Un nègre enseveli dans une vieille veste élimée. Un nègre comique et laid. Et des femmes derrière moi ricanaient en le regardant. Il était comique et laid. Comique et laid. Pour sûr. J'arborais un grand sourire complice. Ma lâcheté retrouvée. Je salue les 3 siècles qui soutiennent mes droits civiques et mon sang minimisé. Mon héroïsme
Quelle farce! Je me cachais derrière une vanité stupide. Le destin m'appelait. J'étais caché derrière. Et voici l'homme par terre, sa très fragile défense dispersée, ses maximes sacrées foulées aux pieds, ses déclamations pédantesques rendant du vent par chaque blessure. Voici l'homme par terre, et son âme est comme nue. Et voici l'homme par terre, et son âme est comme nue. Et le destin triomphe, qui contemple se muer en l'ancestral bourbier, cette âme qui le défiait. Je dis que cela est bien ainsi. Je vis pour le plus plat de mon âme, pour le plus terne de ma chair. Tiède petit matin de chaleur et de peurs ancestrales, par-dessus bord mes richesses pérégrines, par-dessus bord mes faussetés authentiques. Mais quel étrange orgueil, tout soudain m'illumine. Vienne le colibri, vienne l'épervier, vienne le bris de l'horizon, vienne le cynocéphale, vienne le lotus porteur du monde, vienne de dauphin une insurrection perlière brisant la coquille de la mer, vienne un plongeon d'île, vienne les loups qui pâturent dans les orifices sauvages du corps, à l'heure où, à l'auberge écliptique, se rencontrent ma lune et ton soleil. Oh, lumière amicale, ô fraîcheur, source de la lumière, ceux qui n'ont inventé ni la poudre ni la boussole, ceux qui n'ont jamais su dompter la vapeur ni l'électricité, ceux qui n'ont exploré ni les mers ni le ciel, mais ceux sans qui la terre ne serait pas la terre. Gibbosité d'autant plus bienfaisante que la terre déserte davantage la terre. Si l'eau se préserve et mûrit ce que la terre a de plus terre, ma négritude n'est pas une pierre, sa surdité ruée contre la clameur du jour. Ma négritude n'est pas une tête d'eau morte sur l'œil mort de la terre. Ma négritude n'est ni une tour ni une cathédrale. Elle plonge dans la chair rouge du sol. Elle plonge dans la chair ardente du ciel. Elle troue l'accablement opaque de sa droite patience. Et ya pour le calcédra royal. Et ya pour ceux qui n'ont jamais rien inventé, pour ceux qui n'ont jamais rien exploré, pour ceux qui n'ont jamais rien dompté. Mais il s'abandonne, saisi à l'essence de toute chose, ignorant des surfaces, mais saisi par le mouvement de toute chose, insoucieux de dompter, mais jouant le jeu du monde, véritablement les fils aînés du monde, poreux à tous les souffles du monde, tiède petit matin de vertu ancestrale, et ya pour la joie, et ya pour l'amour, et ya pour la douleur, au pis de larmes réincarnées. Et voici, au bout de ce petit matin, ma prière virile. Que je n'entende ni les rires, ni les cris, les yeux fixés sur cette ville que je prophétise belle. Donnez-moi la foi sauvage du sorcier. Donnez à mes mains puissance de modeler. Donnez à mon âme la trempe de l'épée. Je ne me dérobe point. Faites de ma tête une tête de proue, et de moi-même, mon cœur, ne faites ni un père, ni un frère, ni un fils, mais le père, mais le frère, mais le fils, ni un mari, mais l'amant de cet unique peuple. Faites-moi rebelle à toute vanité, mais docile à son génie, comme le poing à l'allongé du bras. Faites-moi commissaire de son ressentiment. Faites-moi dépositaire de son sang. Faites de moi un homme de terminaison. Faites de moi un homme d'initiation. Faites de moi un homme de recueillement. Et faites aussi de moi un homme d'ensemencement. Faites de moi l'exécuteur de ces œuvres hautes. Voici le temps
de se ceindre les reins comme un vaillant homme. Mais les faisant, mon cœur, préservez-moi de toute haine. Ne faites point de moi cet homme de haine pour qui je n'ai que haine, car pour me cantonner dans cette unique race, vous savez pourtant mon amour tyrannique. Vous savez que ce n'est point par haine des autres races que je m'exige pêcheur de cette unique race, que ce que je veux, c'est pour la faim, universelle, pour la soif, universelle, la assommée, libre enfin de produire de son intimité close la succulence des fruits. Tenez, je ne suis plus qu'un homme. Aucune dégradation, aucun crachat ne le conturbe. Je ne suis plus qu'un homme qui accepte, n'ayant plus de colère. Il n'a plus dans le cœur que de l'amour immense et qui brûle. J'accepte. J'accepte entièrement, sans réserve, ma race. Aucune ambition vous offre de vous donner le prestige de ma race. Ma race, les hommes. J'accepte. J'accepte entièrement, sans réserve. Et le nègre fustigé qui dit pardon, mon maître. Et les 29 coups de fouet légal. Et le cachot de 4 pieds de haut. Et le carcan à branches. Et le jarret coupé à mon audace marronne. Et la fleur de lys qui flue du fer rouge sur le gras de mon épaule. Et la niche de monsieur Vautier-Maillancourt où j'aboyais 6 mois de caniche, j'accepte. Et mon originale géographie aussi. La carte du monde, faite à mon usage. Non pas teinte aux arbitraires couleurs des savants, mais à la géométrie de mon sang répandu. J'accepte. J'accepte! J'accepte tout cela! Et voici, soudain, que force et vie m'assaillent comme un taureau. Et nous sommes debout maintenant, mon pays et moi. Les cheveux dans le vent, ma main, petite maintenant dans son poing énorme. Et la force n'est pas en nous, mais au-dessus de nous, dans une voix qui brille la nuit et l'audience comme la pénétrance d'une guêpe apocalyptique. Et la voix prononce que l'Europe nous a pendant des siècles gavés de mensonges et gonflés de pestilence, car il n'est point vrai que l'œuvre de l'homme est finie, que nous n'avons rien à faire au monde, que nous parasitons le monde, qu'il suffit que nous nous mettions au pas du monde. Mais l'œuvre de l'homme vient seulement de commencer, et il reste à l'homme à conquérir toute interdiction, immobilisée au coin de sa ferveur. Et aucune race ne possède le monopole de la beauté, de l'intelligence, de la force, et il les place pour tous au rendez-vous de la conquête. Et nous savons maintenant que le soleil tourne autour de la Terre, éclairant la parcelle qu'a fixée notre volonté seule, et que toute étoile chute de ciel en terre à notre commandement sans limite. Et au milieu de tout cela, je dis « Hurrah !» Mon grand-père meurt. Je dis « Hurrah !» La vieille négritude progressivement se cadavérise. L'horizon se défait, recule et s'élargit. Et voici, parmi des déchirements de nuages, la fulgurance d'un cygne. La négraille aux senteurs d'oignons frits retrouve dans son sang répandu le goût amer de la liberté. Et elle est debout, la négraille assise, inattendument debout. Debout dans la cale, debout dans les cabines, debout sur le pont, debout dans le vent, debout sous le soleil, debout dans le sang, debout et libre, debout. Et non point pauvre folle, dans sa liberté et son dénuement maritime, girant dans la dérive parfaite. Et la voici, plus inattendument debout, debout dans les cordages, debout à la barre, debout à la boussole, debout à la carte, debout sous les étoiles, debout et libre. Et le navire lustral s'avançait, impavide sur les eaux écroulées. Écoute, épervier qui tient les clés de l'Orient. Par le jour des armées, par le jet de pierre de la pluie, écoute, squale qui veille sur l'Occident.
Écoutez, chien blanc du nord, serpent noir du midi qui achevait le ceinturon du ciel, il y a encore une mer à traverser, oh, encore une mer à traverser. Le maître des rires, le maître du silence formidable, le maître de l'espoir et du désespoir, le maître de la paresse, le maître des danses, c'est moi. Dévore, vent, je te livre mes paroles. Dévore, vent, je te livre mes paroles abruptes. Dévore et enroule-toi. Et, t'enroulant, embrasse-moi d'un plus vaste frisson. Embrasse-moi jusqu'au nous furieux. Embrasse, embrasse-nous. Embrasse. Ma pureté ne se lie qu'à ta pureté. Et lie-moi sans remords. Lie-moi de tes vastes bras à l'argile lumineuse. Lie ma noire vibration au nombril même du monde. Lie-moi, fraternité âpre. Puis, m'étranglant de ton lasso d'étoiles, monte, colombe. Monte. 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 Je te suis, imprimé en mon ancestrale cornée blanche. Monte, lécheur de ciel. Et le grand trou noir où je voulais me noyer l'autre lune, c'est là que je veux pêcher maintenant la langue maléfique de la nuit en son immobile vérition. Au bout du petit matin. Au bout du petit matin. Au bout du petit matin. De tes vastes bras à l'argile lumineuse, lis ma noire vibration au nombril même du monde, lis-moi fraternité âpre, et puis, m'étranglant de ton lasso d'étoiles, monte, colombe, monte, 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 je te suis, imprimé en mon ancestrale cornée blanche, monte, lécheur de ciel. Et le grand trou noir où je voulais me noyer l'autre lune, c'est là que je veux pêcher maintenant la langue maléfique de la nuit en son immobile vérition.